নগর আমচাইনি বর্জবাসী পাড়াও খরকসা টিপ্রাসা সুকন্যা দেববর্মা তাই তৃণ কুমার দেববর্মানি হা রহলাইমানি রাং মায়াखौ tabuk phano belakeno wanama sisa haike nukjagui tongo tini khana soni khana hanjakmang borok thokaijagui tongkha sukonya deborma tai bongni rang 1.5 lakh ni saibo kwbang manthai hinui tongo abono call khaibo call receive khaiya borok abo haikeno belai kheno sukonya debormani bwsai sukoram deborma bo social media phai obo hai kokma saka bini rang manthai maya hangke bo SDM office bai thangai malai aboni pore ingya hangke bo thana bo FIR khainani bagui baidhota nai hinibo saikha bini agreement khaimani kagos potro rok bebak no ready ni tongo khoi saikhana ka khanani te lukoro bota mosaka cái giang nó nỉ xí mi cái có đã cả có bây giờ nó nỉ mang bây giờ nó cái bây giờ nó nỉ giang nỉ xí mi bây giờ nó chả cả cái có bây giờ nó giang nỉ áp cái yang tu, apa buat kan yang tu. Ini kalau Rahormani, kalau mana lagi, apa pun coba kasih juga. Apa pun ada dia, kau kasih tongo. Ya, kena. Ini yang buat, kita pakai tu, kita pakai mana ya? Ini social media ni baru mari kita. Ini je highway je. Hambai sini social media rok no tini khai ang khu tension khamia ni simi borok det dekha rang rana hnei je ani ro ni je hatlang thangmani borok bai chukti khaijak engka kagos potro joton anu ke tongo tini khai tujak liata engka gai miya 20 tarik denani ekdom sure khana norok phaidi rang manai miya phone thanani sekang phone khaijuka prai 50 bar khaika ko subom bini title log ang salmelia title log bosai ba subom mano ang phone khaichuka borok phone chi receive khaya obahai inga ang khu tension kha taksik der rang maya prai 1.5 lakh ni upor rang manthai inga prai 8 masoli tongo kok simiri tongo borok kun samung khaya inga borok no ang tabuk khanani bising judi rang riya hanga officially SDM no ang janok nai SDM no jano goi kono reply maya hangkai je company je asamagot tora road ni je toko highway khaitong nai a company ni mungoi ang case khainai ana salsani khana salsan ang borok no jorar nai ang tini no SDM no ang janok nai SDM no jano goi borok tam sanai ganai khana ni bising judi rang ri hangkai ang case phano khainai nangkhai bong ni je machine dodar je chalok nai akonai phano ang phaikai kai borok no atkiri nai rang khe busman thai dongman prai ani oro ani ang prang G10 tirino angka ani message ni mongoi sukuna borok khorok tamoi 1,65,000 manthai tau khoksapo maya det chimir work borok kono iko respect dia manai simi sai rohro a subom hnei manager pha jagani engkai borok no to ang naili akhana salsa jorte nene ang tini officially বারোটা একটা রকম SDM থানায় SDM থাঙ্গাই SDM ni borok tam sanai naikana judi borok nasingra de salsa sane hingai ma nasingnai judi officially thangai judi ukeng yakai company mongoi case khainai ani thani kagos potro borok bai thangai je ko khaimani chukti khaimarok jothon tongo agreement khaiman kagos tongo tini tujakle eta nang khakai norok no ang taisa iringai anga kagos no phonuk যদি sai orang maya kan nang case phone thangchinai aba rang judi maya hangka officially SDM ni kicha ang information khainai tini judi borok tamsa te salsa salai na singra dengke bama na singnai judi ing hangka ang case khainai ani je man thaki manai ani kagos potro ke khaijak ang borok tai consider khalia tai norok tabuk thangdin nai de a lama bo borok perfect emon thik khai dengke boriya borok cherai rok bike chalok nai thanai himnai school thanai rok nor kicha jotono video khaidi naitlang thangni borok khaya ok simir wo khaya borok obo haikai
second time hingkai gana gini borok ni thani ha ukuna phano borok mayang nai hingkai tini hingga kai jero ha rohnai rok jotono joko tini phaina kok tongmani joton samungo thangbaikya chini media bai rok leri thanga hingga borno maliya na kai second time jeng tei ko ekdin pore ke taisa jeng fresh meat khiyei jeng saklai rena